Dugang na duwang banwaan sa probinsya ng Sorsogon ang opisyal lang deklaradong drug cleared. Ini ang pigbiklad kan Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing Program kan PIDEA Bicol sa ginibong Declaration and Deliberation sa Campo General Simeon, Ola. Sigon sa Provincial Officer kan PIDEA Sorsogon, sa 14 banwaan kan probinsya, deklarado naman na drug cleared ang mga banwaan kan Huban asin Barcelona. Magigiromdoman, Oktubre man ngunya na taon kan inot ng maideklarang drug cleared ang banwaan kan Pilar. Nakapulog po digdi sa guideline and the mga requirement for the barangay, the municipality, and the province kung paano sinda po ida-drug cleared. So, as per this guideline po, ining tulong munisipyo sa probinsya kan Sorsogon is nakapag-comply po sinda duman sa guideline. Sa ibong kaini, sinabi ni Fajardo na padagos ang sa indang ginigibong advocacy campaign asin mga symposium urog na sa mga hobenes na makapagtataon ng dugang kaaraman para makaibitar sinda sa paggamit ng illegal na droga. Marados po yan. Not the abandoning the fight against illegal drugs. Nagkakondakta po kita kay anti-illegal drug operation pag igwa po kitang na-monitor na personahe na padagos na nagpapabakal ng illegal na droga dito sa probinsya. Pigsyerto man ni Fajardo na daisin damapundo sa indang espuersos para makurtar ang illegal na droga sa saindang probinsya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.